Ka nam mite ho, tuni tarik 20, hilai Victor Farm a hin, Pu Joma, ama ahin, chule KUSA President, chule KUSA member, Gollhang Mimin ahin, amaho toh phat chomcha, AC Media in kimutona ahilouleh kihoulimna kinei nom in. Hichun amasapen in Pu Laljom, ama question kahin dong masa nom e. Kipa me. AC Media te chunga kakipana kahin sei e. Kei chu hile kamin lhung chu hile Laljomlen Gangte ahin. Jinei kahitan. Cha thum kanei in. Numei ni, aneopen pasal ahi e. Tun school abon uva akai soh kei uvin. Tua kachenna kaumna hile Tuinom khopi Churachandpur ahi e. Hiche KUSA kin gonna noiya hi, nang jong KUSA member nahi jeh a chu KUSA in nang hi felicitation nakigonpi ahin. Hiche chunga hin, record ijat namu am, chule tuni akilop nikho hi ijat nahin produce am, certificate ijat nahin produce am ti chu chomlam cha nahin sei thei kit da. Henge. Kathilmu ho chu hile, GRRF akitin Global Record and Research Foundation te apat ahin, Asia Book of Record, National Record hin, Global Record hin, Asia Pacific Record hin. Hiche Asia Book of Record te apat a eipeh u chule Grand Master Certificate ahin, trophy khat toh ahin. Chule Global I-Card khat toh ahin. Chule Asia Book of Record te medal khat toh ahin. Adang ho chule keychain, Asia Book of Record pen ho. Chule phiam 2018 World King 2018 kiti lekhabu khat toh gift a eipeh uve. Hichan ijat chun ti sei thei dinga. Chule akivat khat India Book of Record jong kamu dingin aumin, ahivang tun vang kamu naipoi. Ahile kipah lheh in, aumdan hi vetna le record jouse nan dopdoh ahitan na. A record chu kei chun thum ham bep kahisah le, tam mama in tun khat nan sei kit le Indian Book of Record ti hi nan peh nailou ahin na. Hiche jong chu idam uva le hung kilom ding in tahsan aumin, ahile Pu Joma kipah aumin, tuhin hiche kavei langa ding pa hi Pu Lunneo, Wycliffe Lunneo, chule KUSA dinga President ahin, chule tu le tua dinga renowned lyricist ti taute, composer le hin, President ahina chu tuni KUSA mit kigonna hin, akipana thu henlang, chujongle ipi houlimna nei nom am ti Pu President Lunneo phat kahin pe le. Kei kavangpha in thudoh kachang pon. Kadeidei kasei thei ahi jeh in, kipa thu kasei in, chule AC Media te kajana le kangailutna kahin pe in, adeh a nam mite hon tuni kho a kin kigong hi mi khat chang phatchomna hilouva, nam pumpin sapi samang ikap nau lopna khat, ai khat ahin, nam mite chung jouse kipa thu kahin sei in, tuni kho a hi Pu Laljom felicitation loppehna keu hilouva, nam sunga KUSA a enroll jouse, Kuki Songwriters Association, nam sunga lasem mi het ho jouse kiloikhomna, ajao nom jouse kiloikhom da in, kimuto khomna, nam sunga lasem mi ijat hitauvam, mi ijat ikisuhto thei uvam, Pathen anga thempu khat taona kimansah u hitin, eiho jong kimuto khom ute. Chule isopi pau pachanna chunga hin kipa thu sei utin, Pathen thangvah khom ute tia kin kigong ahin, nam mipi a support na hung jouse chung kipa thu kasei in, hung louva taona hung pang ho jouse chunga kipa thu kahin sei e, kakipah e. Ale Pu President, nachunga kipa thu akiphong in, KUSA President hinan nalungpi lheh in, chule kajah dan toh bah le KUSA enroll hi atam lheh in, chujongle eiho society a hetthei bibeh ahitan, hichun nabol hoi lheh uvin, chule ipi ham KUSA hi Pathen in phatthei boh hen ti chu, AC Media thalheng a keiman, ipi ham kipa thu na, pachatna thu kahin nei e. Chule hilanga veilanga um hi tu le tua Mimin Haokip, hichun aman jong tu KUSA meet na hung, chujongle Pu Laljom Award na ahung lhah hi aman jong ipi kipana nei am chule seinom anei am ti chu mipi ho hetthei dingin chomkhat gatah lang ute. Kakipah in, amasapen in AC Media te kajana kapeh in, tu chunga program kimang hi eiho Kuki khang a dinga first time hi ding jong katahsan in, hiche eiho a dinga khantouna phatah ahi tin kagelin, chule KUSA hi akitup thupi pen chu ipi ham iti le, i gamsung uva la sem la sah lampanga ipi ti la khangtou a, i gamsung u hi la lampanga hi mi het i thei ding ham ti tup thupi pen ahi jeh in, mipi te hon jong support utin, mipi te hon jong adihsah lamkai te ho in support jing le chun ti chu kahung taona nom pen ahi e, kakipah e. Kipa min, gollhang mi min in, hoitah le ngaitah in, KUSA support na le nampi ngailutna chomcha hung houlim in, hijeh chun Ahsi Media in gollhang mi min chunga kipa thu kiphong in, chule Pu President KUSA la alubuh pen Wycliffe chunga kipa thu kiphong in, KUSA jong hung khangtou uvin tin, idam uva le, hiche sanga hoijo le phajo a kit phatna gon dinga lung nagel am ahilou le, hiche apatna le achaina hi sah ding nati am, ahile tohgon hi hiche sanga hoi um nalai em ti chu achainan veikhat President pu kahin dong nom nalai. Kakipah in, Jaila lama koitabang nampi het hen lang, laiya loyang thang um jongle, KUSA in ama chang phatchomna ding jong ahin, chule society a phatchomna ding jongle, ani a chu kive a kisem ding ahin, kikipapi a, ama hinkho, ama phatchomna ding chu, itcha le hela, KUSA in pan kila jing ding ahi. Chule hiche hi apatna ahin, hiche sanga hoijo phajo Pathen in eihin peuvin tin, inampiu machalna hijing hen kakipah e. Pu President, ahoi lheh in, very motivating ti dan hin nathusei chu na, nalungpi lheh in, nachunga kipa thu kahin sei in, chule achaina hin, Pu Joma, tuchung KUSA in nahin loppi hi, thil kigon dan hon nakipa nam ahilou le, ipi suggestion nanei nom nalai em ti chu, Pu Joma achaina hin kahin pe nom e. Kakipah e. Thil tile mihing kihina. Chamkim kiti chu mihing a din hahsa in. Kei vang chun, KUSA in le kei insung lang in, thei kham kham a, mi jouse kitho khom a kibol pa hi. Hoi le hoi hih le, Pathen min in kalung alhaisel e tin kasei nom e. Ajeh chu, thil chu ahoi penpen jong hoilouna khat um tei in. Ahoilou jong ahoina khat um thei in. Thil chu tahi, merit demerit ti tabang a na. Thil um ji bang a hin. Tuchung thil kibong hi, tuchung thil kigong hi kavet nai le, kalung alhaisel in, chule muntina kanam mipi ho, loi le pai chanpi, nu le pa, u le nao, chule muntin, gamtina, hitabanga kalim hung kilahna ho, ana ve jouse le, ana mu jouse chunga kasei nom pen chu hile, chan chunga lung oi u te ti chu, achaina kasei nom hin tin, Pathen in KUSA phatthei boh hen lang, Ahsi Media chunga kakipana kahin phong in, Pathen in Ahsi Media jong Pathen in phatthei boh hen, chu chu kachaina kasei hin te. Ahsi Media nachunga kipa thu hung kiphong e. Hiche chung hin tin, avela nam mite koma temna nom chu ijat le tuni tarik 20 February lai Victor Farm a hin, hiche felicitation cum KUSA meet hi akigong in tua hi program kipan ding ahin, koitabang ave nom um a ahin a program a physical tah hung velou i um tau jongle, link hung kipe ding, YouTube hin hoilai lai hi jong hung kipe ding cha chu, eiho gamsunga cheng keu hilou beh, gampam a cheng jousen jong, Jaila sem ho ngailutna nei jousen i vet cheh diuvin, avelin temna kahin nei in, interview kibolna hichan a hin chai hou tin, kakipah e. The first Kuki Songwriters Association, KUSA, KUSA Meet cum felicitation Pu Lalzomlian Gangte Global Records. Saturday, 20 February 2021. Tunia Chief Guest a ipanpi u Pu TN Haokip, MLA 59 Saikot Constituency hung hin tin, ajo phat le welcome address hoitah tah in hin phong tan tin, chule abana Functional President Pu P Lhingboi Touthang, Social Worker, chule Guest of Honor Pu T Manga Vaiphei, ex MLA 57 Henglep hung hin tin, chule abana khat nung kit in Guest of Honor a Pu Goulal Zou, intending candidate MDC Tuibong, chule Functional President a eipanpi u, chule tunia dinga kin thempu Reverend Doctor S Chongloi, Principal, Restoration Theological College, Imphal. Chuteng le Pu Thangjang Chibok Tuinom, chule sah le lhanga haosa upa ho hin, houlamkai ho, artist ho, chule media, Chule tunia item eipeh ding u, lasa di hon lang chule Max Boulders ho ahin. Nangho jouse, amasapen in, kajana keima, tunia compere hinan kajana khut kahin dom e. Tuhin, tunia felicitation ei manpi ding u ti taute, i gonpiu hi, Pu Leljom Gangte ahin, ama hung, ama hilai hall a hung lutna hi, achang hung hilou ding, KUSA advisor ho toh kilhon lut ding, ama an phah phah na chu din soh kei ding u, tunia felicitation i manpi pau ahi jeh chun, tuhin ahithei a le, KUSA advisor hon, chule ahin pui dinga kilom hon lungset tah in Pu Leljom, ama chu hin pui lut ve lang, lungset tah in ana ding cheu tale. Record, world record an mu hi. Loupi mama hin, KUSA kipa mama hin. KUSA, Kuki Songwriters Association. Kami kasa khat din. Thil loupi tah. Sei a. Loya thang le ba. KUSA in kahin pe, kahin pe. Official program hi i pat ngal ding hi tan tin. Introduction chu tua kan bol chu hung hi mai tan tin, kei le, John Guite, la jong ka sa in, la jong ka sem in, chule music jong ka kisem in, chule, tua hi KUSA Joint Secretary ka hin. Chule tua hi Manipur University a research ka bol ahin. Tuhin keynote address Pu Wycliffe Lunneo, President KUSA, ama hung dingdoh ding mipi jouse khut beng u te. Pu T N Haokip, Chief Guest ahin, chule Functional President, Pi Lhingboi Touthang, Social Worker, chule Guest of Honour, Pu T Manga Vaiphei, chule Pu Google Zou, intending candidate ahin, chule kin neitu a i panpi u, Pu Doctor T Lunkim ana kiti jongle, angailut tah, i chom jong hilou, koi chom jong hilou, Pu Satkai, abana Chief Host a i panpi u, Pu Solet, Lhungdim, Kumpipa, nabonchauvin, KUSA thalhengin, kajanau kangailutnau chibai kahin bol uve. Ani channan, mipi jouse, Pu Laljom kipapina hin, nam sunga lasem ho, ngailutna jal a, nakin le dong thupi tah nahin dalhah jeh uvin, nabonchauvin, kakipana le kajanau chibai avelin kahin bol e. Min sapi samang kap ding atup cheh nan, gamleng atam nan, ahin, gamleng ho lah a sapi samang kap hi khat le ni bou ahin, sa ichang hai ana bol jou hi, sa ichang hai bol jou hi, mi tamlou ahi. Tunin jong, music a hin, la lam a hin, India sung ahin, adeh a eiho Kuki chate sunga, hitabanga, leiset kolning li a, Loyang Thangleu a, la hin boipi, kangailut tah u, kami kasau, Pu Laljom Gangte in, thupi tah a, kamai hi veleu chun, mi tamtah in, akisem nom a, akisem theilou, hitabanga Loyang thanna, thil thupi tah hin boldohna chunga hin, KUSA President hinan jong kakipapi in, loupi kasah in ahi. Chule tuni kho a hin, kin kigon lona hi keynote address in sei taleng. I nam sung uva hin, la hi atamin, jat dang ten eingaisang nau, eimu nau, eihet nau hi, atamjo hi la ahin. Ahin, la hi avengbit, asemtup, ana um thei pon phat tampi hi. Hijeh hin tunaicha chun nam sunga lasem kisutup min, kiloikhom in, KUSA tin kiminvo in, angaina dol a kiloikhomna sorkar hetlou poimo ahi tin registration ho ana kibol in, kin le dong toh dinga lom nam natohna in thil phabep chu kana bol doh tauvin, hicho chu kisei ta hih jongle, la hi KUSA ahung um a pat hin ichan ham khat nin ahung kitup min copyright ahin, la thupi dan hi mi tampin ahin he in, KUSA in mimal ama chang phatchomna beihel in nam natong, nam a dingin thilpha bol ute tin kana kisung jing in ahi. Tuni kho hin khosunga lompi lomcha tamtah kisem jongle, inpipan lom avet nom, lom ho cha lo avet nom khat aum jin, chule lom ho jong chun angaisah dehset, inpite lah a achapa ham, inpipu mong mong ham ti aum ji bangin, ami ngaisang ding tam jongle, Pu T N Haokip ahin, chule anoiya kahin minphah jouse ahin, amaho hin nam angailu uvin, KUSA dingin jong thilpha bol intin, Pu Laljom Gangte a dingin jong thilpha bol inte, ti hi deilhenna kahin nei uvin. Aphatcha le amaho anopna bang uva ahung jeh uvin, avelin kipa thu kaseiyin, welcome kahin bolin, tuni kho kin lolhinna ding hi mipi ahiuvin, kahin lemnau tah lhona, thanom tah a pan ilah diuvin kahin temna le ngehna kahin neiyin, achaina in, Pu Laljom chungchang neocha kasei nomin, Pu Laljom hi inchen genthei hahsa tah a in kavil un, gina thei hamham ahin, ahin, eiho tribal lah a koimachan adeldoh joulou award, vannoi pumpi het aboldoh ahi. Ivetna le kipapi aumin, langkhat na igel le boujang nat aumin, nam lamkai mi ijat kikhop mo ham, a inchen ipi sempeh diu ham, nam a dinga ichan a mi hetthei thil ahin boldoh hi eiho mopohna ahi, ti chu achainan thupha kanei nomin, President hina a welcome le keynote address kaseina a seikhel um intin, nei ngaidam um inlang kakipah e. Tuhin lamkai hon, kumpipa tunia chief host a ipanpiu, peh dinga kilom, bol dinga kilom ho chu lungset tah in hin bol u le chun tin temna kahin nei. The first Kuki Songwriters Association KUSA Meet cum felicitation of Pu Laljomlen Gangte's records. Kipa thilpeh, Pu Solet Lhungdim kumpipa. Khatvei channa KUSA Meet cum felicitation of Pu Laljomlen Gangte's records. Kin gon kimanna a nangma jong sahlut tah a, kin upa panmun neihung lopeh jal un, neihung lopeh jal uva kakipa nau melchihnan, hiche mango thilpeh hi kahin peuve. Setlei a nadam kumkho sot hen lang, nanam mi lunglai kipasah jing din, chungmangpan phattheina ningtui cha nahin pe jing hen, KUSA Executive. Jaum tah, tunia chief guest a ipanpi u, Pu T N Haokip, chule functional president a ipanpi u Pi Thingboi Touthang, guest of honor a ipanpi u Pu Manga Vaiphei, chule Pu Gaolal Jou. Chule tunia kin thempu a dinga eipanpi u Pu Doctor S Thangloi, chule Pu Thangjang, ama hi keiho nam, Kuki nampi inpi a hi pachong ahin, hilang ho hin ama hi pachong hinan chu nan kou u ahipon hijongle, ama hi tunia pachong hina jong lah thei ahin, Pu Doctor S Chongloi jong hi Semangpu ahin, ama hi kin thempu Pu Doctor T Lunkim thakhel a hung jong ahin, chule Semang ahina jong hi, eiho, kei katohkhompi u ahin, chule adang dang ho, lamkai dang ho, adeh deh a KUSA lamkai ipu ho, chule hung kikhom mipi ho jouse, amasan tabang phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna eipeuvin, chule nabonchauvin, kajana le kalenna chibai kahin bol cheh uve. KUSA hi, meet hi, first KUSA meet tin hung kisun in, Kuki nampi a dinga hi khongbulpi khat ahi ti hi katahsan e. Ajeh chu mihem hinkhoa hi ingaichat lou tampi, hetna, chihna, thepna, nei le gou, sum le pai, chule lha le jung, politics hihen lang, social hihen lang, education hihen lang, ipi hi ibol lou vanga, mihem hinkho toh kilha theilou kiti hi la jong ahi, thu le la ahi. Thu tampi kisei hen lang hijongle, la aumlou le lhinglou ahin. La kiti hi thugil ahi. Eihon la iti uva ahile, akichai jengin. La kijih ho hi, Bible a jong hi, athupi pen hi Sam khu ahi. Pathen thusei ho jousen refer abol u hi Sam labu ahi. Hichun la a, la hin jih doh ho, songwriter iti ho hi, inam sung uva literature dinga akhompi khat chu ahi. Nam khat hi abul det det lou hi, a literature anei le anei lou a kingam ahi. Literature hi nam a dinga ajapi hol tabang ahin, hijeh chun nam khantou le khantou lou kingamna khat ahi jeh in, la jih ho hi nam a diuva mit nam kin thupi tah khat ahin, kachongpu jong, Semangpu jong hung ahi jeh chu, chan ham khat a chu kahet, verbal le chu kahet piu nahi ti hi kinepna nei jeng uvin lang. Hile chun kati, kasei nom in, hile chun eiho society a dinga, inam a dinga thupi ahin, chule hia chu tunia quote kabol nom khat chu, L.S. Mangboi in la khat ana ti a, nungah Joyce i lam nei, lam nei ne nasa. Iding ithim thu, tuibang kigom thei lou ham ati hi. Thim thu kigom thei cha khat ava ti ahi jeh in, hiche ho jouse hin sutoh dinga, lam chom chom a tuna, politics langa chom a, anei a, Doctor S. Chongloi ho lam, khu langa Bible khu langa mopohna chom a anei a, ka student lamkai ho, ahilou le adang dang ho anei a, tua nangho, KUSA hin lang, tabang mopohna lentah chu nanei u ahi, ti chu, tuna kahung dingdoh ta ngal hi a, kangaito khat kahin seidoh ahi, tin sei ding. Tuhin, la ngai khat, Mister Kaminthang Haokip a kon ngai u tin, hiche jou phat le chun Honoring Lifetime Achievers, hiche hi Pu PNC Doungel, chule Pu Peter Ngamsei, chule Pu D. Angel amaho cheng hi hung kipe diu ahi. Thilha Pi NC Doungel, ama hi tahsa dammona nei jeh in tuni in lah uva hung pha thei pon, thanom lheh jeng in hijongle. Pedohna hi kibang thei hilou jeh a chu tuni a hi thilpeh na hung kinei ding ahin. Achunga kisim hi keiman hin simdoh kating. Kuki Songwriters Association, KUSA Meet cum felicitation of Pu Lalzomlen Gangte, Gangte's Records, February 20, 2021, Lifetime Achiever, Pu Thangamsei Haokip, Kuki Songwriters. Nampi a dinga lungtha, vantha, nijeh khompi, Kuki Songwriters Association in jaila a gamsung le namsung nahin salvah jing, Hongva Nialbang, jalaiya kakiatpiu, melchihna le hinkhoa tuksung molkho nahin so, kipapina, hiche atna jemkoi hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Chungmang Pathen in noigam jemhoi le salvah din, damna, hatna le haona maso jing tahen, KUSA Executive. Hiche kahin peh diu ahin, ama in kipah tah in eisah in kipah in. Chule, nang pon khat toh, nang pon, nang jat pon khat. Athu chu kibang jin, tun Pu DML in che kipah in sa kipah in te. Mipi jousen lungset tah in khut beh na nei te na, khut beh te le. Hallelujah. Amen. Amen. Pathen, Pathen hoi in tahen. Amen. Amen. Neicha damlou a hung theilou hijongle, KUSA President pa in hung sanpi in tin, ajou teng le ama in phat nei, anei phat teng le, ina pehpeh leu kipah inte. Tuhin, vahchoi la sa dingin Neijoishi stage lama kou nahi te. Neihinpui dan hung kigel in. Nacha hi kachan dinga lom lou ve. Ngailut phatthei neichan hi. Nei ngailutna kagel chun kaplou thei kahipoi. Kaplou thei kahipoi e, kahinkho hi. He Pa, i dinga hichan lom a. houlimna chomcha, Functional President Pi Lhingboi Touthang, social worker, ama kakou hin, ama thalhanga hung um tah le lungset tah in hung lingdoh in lang, Pu Lenchung Secretary in, KUSA Secretary in kipa thilpeh ahin nei ding, chule phat nan lah thei thei un tante, lungset tah in ama hung lingdoh na dingin mipi jousen ikhut jet lam a natum kit ute. Athu memento a thu le la kibah jeh a chu tahin kipeh thoi shortcut na. Amasapen pen in hitobang phat pha damna eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Anina, tunia Chief Guest a eipanpi u Pu TN Haokip, MLA 59, Saikot AC, chule Pu T Manga Vaiphei, ex MLA 57 Henglep, Pu Goulal Zou, intending candidate MDC Tuibong, Functional President Pu Dr. T Lunkim, Founder and Administrative Secretary KCC, on behalf a hung Pu Dr. Sakai Chongloi, chule tunia Chief Host a eipanpi u Kumpipa Pu Solet, chule tunia VIP sa eipanpi u nangho jouse chunga amasapen in kajana sangpen Pakai minin salam kahin bol in ahi. Tuni hin on behalf Pi Lhingboi Touthang khel a chu hung kahi in. Tuni hin thu tamtah jong kasei nom poi, hijongle point ni bou kasei nom in ahi. Tuni hin Pu Lalzomlen Gangte Global Award Record. Ama hi achunga kipana sangtah a kahin phong in ahi. Min la sa chi chi jongle, words khat le sa world record nga thei hi ama dinga aphat thei chan ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. La sem them itam tauvin. Kakinepna hi phat khat le songwriter hon Kuki nam pumpi a dingin India ten Jana Gana semdoh uvin, kipa ni hi henlang nop ni hijongle amaho iti ham, nit khat anei niu, kin thupi anei niu le jana in hiche khu asa uvin. Hiche tobang la khat jong khu hin semdoh uvin lang, kipa ni nop ni a man ding, mi jousen ahet thei dingin hin semdoh kit nalai leu chun ti jong kadeisah in ahi. Nam la atamna in, ingei jongle angei thei soh kei jin, nam la hi, hijongle hiche tobanga iman thei diu nam la hi kahedoh jep nai hih nei le request kahin bol ahi. Hiche chungchona chu tuni hin seithem lou tah hijongle on behalf a keima kahung ahin, ken jong kipana khamkham hiche KUSA in neimin phahna chung uva hin, nachadon na diu cha hijongle neokhat kahin gongin, hiche hi hilanga ala thei penpen khat in hung lahpeh lou chun kipa um intin, hichu kahin sei sei teng le keima phat cheina hung hi pei ding ahitai. KUSA President ham, koi ham khat in hiche hung lahpeh lou kipa um inte. Tampoi, dangka 10000 bou e. Blessing prayer ilut masang uvin briefing of Pu Lalzomlen Gangte certificate hi Pu Lenchung GS pan ahin nei ding ahi. Hiche jou jou tah le chun blessing prayer eipao a gasei dinga chu maicham sempihna hiche kin chu inei diu ahi. Tuhin GS Pu stage lama kahin kou e. Eiho Pu Dr. Gin Gangte hi hung theilou dinmun ahin. Hichun certificate ho hi briefing ibol doh lou uva ahile, ipi ibol ham ti hi mi tamtah hi alungdong um nalai uvin. Hichun guest ho dingin jong anohpha khat um jeh chun, keiman kahet thei dan dan a, kahet chan chu kahin sei ding ahin tin. Tunia ipi dinga hiche felicitation hi iman u ham ti ahile, Pu Lalzomlen hi ipi ana bol a certificate amu ham ti pa hi mi tampi ahelou um diu ahin. Hiche hi Pu Doctor Gin Gangte toh ana kithokhom lhon a, ama lamkaina le Pu Doctor Gin Gangte hetna a hi world record, Guinness World Record hi attempt ana bol ahin. Hiche ana bol, attempt ana bolna pen chu ipi ham tile, longest one word song kiti hi. Longest one word song kiti chu thuchang khat lasah a asao pen ti ahi. Hichu tuhin asah doh phat le, miho hin khuchi pen tah ati hin. Ahinlah hitobang hin geldoh thei, creativity nei chu Pu Lalzomlen tilou vannoi a umlou ahi ti pa hi aloupina ahi. Hia chu creativity anei pa hi loupi kisa a, hiche hi kiloppi ahi ti chu mipi hon ihet diu hintin. Chule hiche one word aman pa chu ipi ham tile Hallelujah hi ahin. Hallelujah hi international language ahi a chu. Hallelujah kiti hi ama hin tune a sema, akai a sema, repeated a asa a. Hiche chu 2 hours, 30 minutes and 27 seconds a asa ahi. Non-stop a asa ahi. Hichu KIC Churachandpur muna khu amaho Global Records and Research Foundation ten chulai a khu ahung vetlhah uva, pungkah ni makhai val cham hon anga uva, hiche data chu kithotna, hichea kona chu record chom chom break ana bol ahin, hia chu a record break ho chu chulai jong hin akitah in, Asia Book of Record ahin, chule National Records ahin, Global Record. Hiche ho sese khu thum khu aman record break abol ho ahin, chule Grand Master khu ahile title dinga ana pe u ahi. Title dinga ana pe uvin, ama certificate ho le trophy, chule I card ho jouse chu display akibol in, hiche ho sese hi Pu Doctor Gin Gangte in ma ana tumpi a, alhuhbu le atha hi aman ana kisen a, hichan gei lolhinna hi ahin nei ahi. Hiche chu mipi ho hin ihet chen masang uva chu Doctor pu jong, eiho kin thempu jong kiha kikou thei jep lou ahi a chu, Doctor Gin Gangte muna chu kin General Secretary hina hetchan information kamu chan a briefing kahin bolna hichan chu hintin, bolkhel lam le kingaidam ute, kakipah e. Reverend Doctor S Chongloi, ama phat KUSA in ahin pe, lungset tah in hepa stage lama nang kal thei te. Jam tah Pu Chief Guest, amin kisei le Pu T N Haokip, tutua eiho Saikot AC a MLA Pu, Functional President Pi Lhingboi Touthang, Guest of Honour Pu Manga Vaiphei, chule Pu Goulal Zou, chubanin Chief Host eiho Kumpipu, chule dignitaries hung ho din Pu Thangjam, Pachong Kuki Inpi, KUSA, Kuki Songwriters Association lamkai ho. Tunia kin ibolpiu Pu Lalzomlen Gangte, chubanin jathei dol, tunia kipa thil atoh ga ikipapiu, thu le la a eina lamkaisau ute ho, pate ho, chule tunia hiche KUSA ngailu a hung kikhom sopi u le nao, nabonchauvin kangailut nau chibai kahin pe masa uvin ahi. Tunia taona imanpeh diuva idei u ipu ipau hi hung thei le pha ding ahin, ken jong kahe phapon, Chikin ibol diu jong hi. Hinla, na lekhau kei koma hung lhun vang chu kana hen. La hi thu sah tho a ibol pau chu la hin. Ala jong hi thu mama ahi jeh chun. Kem hi mai bol teng jongle thu a min jou lou, la a min nalai um kiti hi mo koi thei poi ti hi kiche tah in kahen e. Chutabang dinmun a hi, i chapau, i naopau, tunia kin i bolpeh u Lalzomlen in achievement lentah khat, ei chu chan dinga jong kilom lou achievement khat ahin mu pa hi Pathen thilbol theina kidang tah ahi tin kalai e. Hijeh chun ama chunga jong seijou lou kipana kahin phongin, i thanoppi uvin, i kipapi soh kei un Pathen in maban saotah hin peh nalai ding, kinem a i taopeh diuvin nagel u hite ti chu katem u ahin. Hiche masang chun article khat kana jih khat hi nangho koma jong kasei nom in. Hichea kajih chu la them le la sa them kiti khat hi article khat kana jih. La them le la sa them teni umlouvin la ngei ngainom um akinei doh thei poi. Hijeh chun noiya hin koi chu la them hija, koi chu la sa them hija, ipi ati le pangkhom a la ngei ngainom um kija jing thei ding ham ti kalunggel phabep kahin sei nom e. Nam la, lunglen la ahilou le Pakai vahchoina, ipi la hijongle la hi mi jousen angaisang khat ahi. Hijeh chun alolhin theina din alou theilou, angaicha ni apankhom lou hithei lou e. Hiche teni chu la them khat, la them le la sa them teni hi pankhom ngai. La sa them chu itobang ham? La sa them itiu chu a-o ngei, ngainom um. Konkhat chun la asah le angah akal kingah le la hin. Konkhat in la asah le chun lut lut jeng, kingainom nom jeng, avel vel sa jongle kichim lou ti, hiche ho loi chu la sa them kiti ahi. Anina chun la them hi koi ham? La them kiti ho hi asah them khel hih jongle, ala cheng le akai sem them, chule la toh kisai solfa, ahilou le staff notation, ipi hile he ho loi chu la them kiti ahi. La them ho umlou vai hi injouva pute ho khat in ahin sei bang uva chu, la sa them ho loi hi angeina kimudoh jou lou e. Ajeh chu la them ho loi hin ahin semtoh chet pau chu la sa them hon ahin sahdoh le hung ngei e. Tulai a eiho lah a khoh tah khat chu film ima thoa, ahoi a hoimo jeng ho tobang hi boi a boi. La sah ding jong chun i talent kihet ngai. La sem ding jong chun i talent kihet ngai, i talent hi manchah dingin apha e. Hijeh chun chutobang a umdoh theina dinga hi kijilna munpi khat inei diu hi angaiyin. Eichun ahin la sa them atamin, la them jong atamin, hinla phatah a kijilna thei munpi inei lou jeh un, them lhingset ti hi alhomin, hiche hi phamo kasah khat chu ahi. Kipa umtah khat chu tuchan a hi ama cheh kihambolna a kona hichan iphah u ahi. Abana ahoi be cheh na dia ajilna munpi neidoh ngai din kagel e. Ajeh chu la sa them jong ingai le hilai khu hiti hoi kibol be jep le itiu thil tampi hi um ji e. Kahet in FM kangai in ahile, sot thimpi ahitan. Meitei ho hi, hiche lang hin nasatah in ana che sang kit un. Loktak patta chatning, o Loktak patta chatning le, tia sapa khun. Interview bolna a chu ipi asei em? La hi koi in asah ding ham ti hi kahol masa jin. Hiche pa toh chun kitoh a la hi kasem peh ahi, ati chu. Konkhat lou hi la ngui sa hi la, konkhat lou hi la hal sa hi la, ala hal sa ho chu angui sem peh le ngei lou ahi. Lang uicha ho loi chu ahal isempeh le jok soi. Hijeh a chu, hiche a athem kichu a, phatecha ahung doh theina, angeina vannoi pumpi hot ling leu ding ti teng le chun, chutabanga chu expert khat hi ngai ahi jeh chun, phatecha hetthem ngai. Ani channan katoh phat jouse kasei kit in, hiche hi lasa them jousen nahet diuva khat chu, la pao khat aumin, kihouna pao khat aumin, chuteni hi phatecha hetthem ngai. Kahet thei ding chun lunghel in lhang tin kagaldot e, kagaldot e. Achenga isut teng ule chun, ala chenga khu lunghel in lhang tin kagaldot e, kiti e. Ahivanga kihouna a, ala a isah diu teng le lunghel in lhang tin kagaldot ne, kiti e. Kei dinga, kei dinga ati e. Nahon nasah teng kei dinga ati le tanglhop jeng e. Hiche ho loi chu written na kisei pa hile, akitho tho pa hi kibang lou ahi ti hi ihet khen diuvin kadei in ahi. Hijeh a chu ahithei le chu ho loi tabang jong phatecha iholdoh be diu kadei in. Lasa ho dinga hi, lasa ding ho, o dungjuia la sempeh ding. Chuteng le, acheng hi, phatecha hetthem a, akitho pao le, akijih jem pa hi, in manchah diu teng le, akitho pao a hi, la chu hung doh ngai ti pa toh hin, ihet tha diuvin kati mu vin ahi. Ahithei le, tu chunga ibol u hi, amasapen ahivangin, better late than never, ati pa hi geldoh utin. Hatah a ihin bol uva le, amasa ho gamtin jong ikhel mo u ahipoi. Eiju ikhantou nau lenpen tah hi, la hi ahi ti thei in jong kagel in ahi. Ajeh chu, nam la jong, independent jong isah doh cha isah u ahi soh kei tan. Chule ihahsat u jong la gana ganga la nan semdoh loi chel jiu khu lungmon a um u ahi. Thepna kidang tah inei un, hichepa hi phatah a imanchah them uva ahile, koima nung idelna diu um deh poi ti pa hi tunia khangdong ho kaga tembe nomna jong ahin, Pathen in phatthei boh intin, Pu a lamkai ho hin mangchan tin, ibol itham jouse u ilungthim pumpiu toh kitho a iman diu hi kadei. Tukal a lockdown jeh a chu devotion, jingkah devotion kiti khat chu nana simdoh sausau diu hin. Kana jih pen tuni chan gei hin, May tarik 18 na pat na tuni chan gei a hi jingkah seh sermon kana peh u ahi. Hiche a kaseina khoh khat chu lolhinna dinga hi ilungthim le itha, ihinna pumpi hi ache khom ngai ahi ti hatah a kasei pa khu mangcha u hitin. Tunung chan gei in, hiche hi inam uva dingin thil khoh poimo khat in hung pang intin, Pathen loupi kiphondoh na, inam sung uva houbung sunga, la ngainom um tampi semdoh in pang u hitin. Chule asadoh ding jong khangdong tampi kiti lou hite ti chu achaina kaga sei tante, kakipah e. Tun, isopi pau Lalzomlen Gangte hi lungset tah in chulai hin hung intin. Chule, Hepa chomcha, amaicham sempi ding ho chu lungset tah a tua hi phat nan kilah diu ahi, koi koi ham. Insung mite ho hin, chule KUSA hin lungset tah in Minister pa maiya. Kipa thilto bol nom ti chu, ikipa jeh uva Pathen koma pe nom nei um uva ahile tina ahi. Maicham pao cheng jong hi seitoh nalai diu hin, ajeh chu amaicham kiti pao cheng hi tulai pao hilou, Old Testament pao cheng khat ahin, iman man vang uva pao dihlou ahi ti jong het diu kadei. Kipa thilto hi, to nom jousen ito thei u ahi. Asem nom dang um jongle sem un lang. KUSA Pathen in imasang uva lamkai tampi eikoidoh peh u le eiphudoh peh jeh un Pathen thangvah utin, chule isopi pau Lalzomlen Gangte Pathen in amanchah a, thil tampi kiletsahpi thei tah tampi eiboldoh peh u Pathen thangvah utin, aban machal be theina din pa in abonchan ilungthim chen tau hitin, keima ogin in hung pang kate, tau hite. Loupi chungnung, eingailu uva hing jing ka Pathen, nangman thilpha kidang tah neibolpeh u hi ichan a loupi a kipa um hitam. David in, thilpha loupi tah neibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam, tia ana sei chu tunin jong kageldoh in. Nangman thilpha hitobang neibolpeh jeh uva hi ipi kapeh diu ham. Kapeh jouseu hi, hiche thilpha neibolpeh u toh hin kikot hoi dingin katahsan pon ahi Pathen. Hijeh chun nangma loupi jana jouse hung changin lang, thilpha neibolpeh nau bana jong neibolpeh jom jing nalai uva, chesanga lenjo tampi jong neipeh nalai diu kinemin kataovin ahi. Kuki Songwriters Association tia kiminvo kachate ho, kanaote ho hi vaigei thimin kigel jongleu nangman aphatcha naboldohsah ahi tin kalauvin. Hiche thil hung kiboldoh a kona hi machalna tampi ahung sodoh a, nalenggam a dinga jong la ngei la pha tampi mi lungchang tongkha, mi tampi huhhingna lampi pui thei, navahchoina la semdoh a hung um a. Chule kagam u le kanam u, chubana jong kagenthei hahsatnau jouse mun hoa jong hi Pathen, nangma lungdei toh kitoh a, tampi lunglha a genthei a umnauva kona kitilkhou a, hinkho pha man theina ding, la pha la hoi tampi semdoh a hung theina dingin nalungset khutona ngaichan kataopiu nahi. Nangman Solomon chihna napeh bangin Pathen, kachate ho, kanaote ho, chihna hetna, thepna pen lang, phattheiboh in lang, kithopin tia nalungset khutona ngaicha lamkai ho jouse hin, khonung chan gei hung lamkai ho ding ho hin nakhut a kahin lhandoh ahi. Chubanin tuni kho hin, nangman hiche ho lah a jong chu namanchah a, kasopipau, kamasang uva hung ding, Laljomlen Gangte hi phattheina boh a hetna chihna napeh a, hiche hetna chihna napeh ho hin mangcha a, vannoi a kiletsahpi thei tah record phabep khat akhet lhah a, chubana jong kipa um tah awards phabep set jong ahin mu thei jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Kanam sung uva jong hitobang mi lunglen, mi lungthim neipeh uva tuni kho a jong nangma thangvahna thei a kanei jeh un ama jal in namin loupi avel vel in kathangvah in ahi. Tun jong Pathen nangman anatoh thilbolna a kithopin lang, a inchen sempen lang, alungthim a nangma pangin lang, chesanga thilpha tampi ahin boldoh kit theina dingin naphattheiboh thahat thilbol theina chun lekhun lang umpin tia nalungsetna ngaicha kataopiu ahi. Kakipah uve Hepa. Tuni kho a hi nangma kou thei a neikoi uva, nalungsetna kachanna ho seikhom a, nangma thangvah thei a hinkho neipeh jeh un namin loupi kathangvah un. Aban hinkho eimapui peh kit un, neilamkai un lang, nangma loupi kiphondoh din khat chang cheh eimangcha jing un tia, adehset a Kuki Songwriters Association lamkai ho hihen lang, chule tuni kho a kasopipau Laljomlen Gangte hijongle nakhut a kahin lhandoh, naphattheiboh nge a, nasoh hat lou hin kathum kalval a jong eipeh thei u Pathen chun kathum sanga phajo a phattheiboh ding ngaicha, eingailu uva thisan mantam tah eichodoh hing jing ka Pakai Jesu Christa mina kataopeh u ahi. Amen. Tunia Minister Pu Doctor S Chongloi ama amanto ahin chule hiche jahpon hi hung pehpeh dingin kahin kouve. Athu hi kibang ahin hepa hin simda tauving kati. Pen maicham semna ichai tauvin tua hi guest of honor houlimna phat hung intin tuni guest of honor lai panpi u Pu T Manga Vaiphei. Sir, nang jong lungset tah in stage lama na phat hin lo dingin KUSA in ngailutna neitah in kahin kou uve. Chan ipi kit ding hung hitante. Ja-um Pu T N Haokip, Honorable MLA, tunia Chief Guest a eipanpi, chule Functional President Pi Lhingboi Touthang, ama hung kahi jongle, ama representative ahin solin. Chuteng le Guest of Honour a kachanpi, Pu Goulal Zou. Chuteng le tunia kin thupi pen, kin thempu Pathen henga phattheiluna taopehna eineipi Reverend Doctor S Chongloi, chule Chief Host Pu Solet Lhungdim, chule special guest ti tang kati, Pu Thangjang, Chief of Tino, chule tunia hung dignitaries ho, chuteng le tunia award kipa umtah kin sanga Pu Lalzomlen Gangte le a insung mite, tunia invited artist ho, chuteng le adeh a Kuki Songwriter Association chu athah le a hung kiphut doh ahijongle alamkai hon chutabang lunggel lunglen tah kenga tabanga award lopna function nahin gon jeh uvin, alamkai ho jouse chung le tunia hung kikhom mipi ho jouse amasan jana kahin pe ahi. Tunia ijou a chu award mupa chungchanga themkhat KUSA Secretary ahin sei a chun Doctor Gim Gangte khut jong chu ana jao hin akinom e. Doctor Gim Gangte hi Bunglon kho haosate nao ahin. Chuteng le amaho jong hi Bunglon hiding katahsan. Ahi kha lou ahile la, eina hethem in tin. Doctor Gim Gangte hi Indian President Kalam Manipur a hung puidoh ahi. Ahile Bunglon khoa hi, chulai chu kei jong MLA kahi, ka constituency sung ahi. Manipur government jong eisuboi lheh jeng u. President ahung ding chu protocol asal asang ta. Ahile, keiho government, Congress government kaum pet u chun, Pu T N Loi. Ahile, lampi jong chu President hungna dinga sem lou thei lou. Chuche Moirang lamkhai a pat a chu Bunglon chan chu black top hi kabol teitei hung ngai ta. Sun le jan a katoh jeng ahi. Chu kaga seina chu Doctor Gim Gangte in ama toh ana kitho uva tabang award ahin mu theina chu mu ding mo ahi kati nom ahi. Kachun kipapi u kasan. Chule ijou a chun Chief Guest pun la nasah ji ahi ti. Nagollhan lai la nasah ji ahi ti. Ken jong henge kati. Ahivang kathem behseh poi, ken ati. Lasa them hi kana ot cha lheh. Mun khat a speech kabolna chu lasa hi ana them le MLA jong kate lou maithei kana ti la nui ja. Lasa hi kangaisang e kati ne, la them ho. Chuteng le ijou a award Pu Neisinpi, Pu Liangeu, Gospel Voice. Nasatah a ikhat lai chun ama hi Nagaland a ana um e. Chule kei jong kaloinu hi Nagaland te. Chua chu aman eihelou maithei, ken chu kahe e. Chua chu ama khut a kona thilpeh kaga don jong chu loupi kasa. Chua chu Pu Liangeu chu in kipa thu kaga sei. Chule lasa jong hi ijou a Pu Chongloi in asei banga chu Kei jong hi ka pa hi missionary ahi. Nepali la. Nepali pao athem ta, ta chu alim jong Nepali toh kimo. Ahile tape record neocha hi ana nei. Cha chu Nepali la ho hi ana sah sah. Pathen thuseina hi ana manchah ji. Ahile kei jong chu neokhat i khangthah lai, lasa jong chu kinom thim in dan. Ahivanga thim chu la ka kisah be lou. Ahile ka thep, ka thep lou test na dinga tin tape record neo a chu guitar ka tum in la ka hin sah. Hoitah ka ngai le, nga hi ka kidoi poi ti chu ka gel ta chu. Cha chu lasa thim chu ei le ei kihet angai in ti pa chu hi. Doctor Pu na sei chu adih a ti. Ka hin sah le mun khat khat chu ngei tho na chu. Ahivang chu khat le ni chu i ve dai le. Meitei pao a jou deuh a. Ahi ding banga chu hi jou a ka mu lou jeh a chu. Chi hi kei bol di chi hi poi. Tia chu ka na ngai. Tunia award hin sanga ka nao Lalzomlen hi ka kipapi tah jeh a. Tabang record hin break thei kiti chu ana um behseh lou ahi. Ahin aman tabang hi tunia award ahin mu nai mi het pha lou hijongle KUSA ten na choihoi nau hi kipapi um kasa. Na thilbol u hi befitting mama e ti kasei nom in. Chuteng le KUSA jong hi Pathen in phatthei boh hen lang. Chusanga phajon hung machal jing uvin lang. Hijou a Doctor Pu'n themkhat guideline eipeh ho chu poimo kasan khen. Chuho chu nangman jong hin protect in na thin u. Chuteng le la ngei tahtah, la phachom tahtah. Chuteng le adeh a Pathen la kiti jong hi sot kum ijat kum 100 masang hijongle ana kipudoh, ana kipu ho. Tuchan a chul lou aum. Chuho chu ipi jeh ham itile, amauva kona chi la chu asunga kona hung pengdoh a. Pastor khenkhat in aphoh ho bang tuchan a hi hing jing aum. Amauva la thi ta. Chuchu ipi jeh ham itile, alungthim a hung kona, lunggil tah a ahin phoh ho hi Pathen in phatthei aboh e ti kasei nom in. Chua chun la hoitah tah in phoh uvin lang. Chule chusanga hi tua hi first meet tabang ahi. Second, third meet teng le chusanga hoijo le phajo a award dong ho tamtah jong nangho khut a kona kipah man, kipah thilpeh ho napeh jom theina diuvin Pathen in KUSA jong phatthei boh hen lang. Chule Lalzomlen Gangte jong chusanga award phajo hung mun ti jong chu global award ahi ta. Hijongle chutobang a hi thilpha tamtah hin bol jom jing hen ti chu kaga sei nom hen lang. A guest a nei kou ngal u le, themcha khat hijongle, i kithopina, i api nom ahin, chuchu peng katin, ka houlimna jong chu, changa chu kachai tante, kakipah e. Tua hi abana hi lamna khat veu tin. Chief Guest ama kin hung hi ding ahin. Hiche Chief Guest Pu TN Haokip MLA 59 ama kipa thilpeh hin pe dingin Tuinom Haosapu ama chu stage lama kahin kouvin, aman kipa thilpehna kin ahung nei ding. Ibola Tuinom Haosapu kikou ham itile Pu Leljom Award mupa ahaosapa ama jeh chu kilom kisa jeh chu KUSA in ama joh hi nang ding joh nahi tia chu, Pu Thangjang Tuinom Haosapu hiche kin loupi hi ama khut a hung kipe kit ahi. Mipi ho chun khut beh piu te. Pu Thangjang chunga kipa thu kiphong e. Congratulations, Pu Lalzomlen Gangte. Jaum tah katohkhompi Pu T Manga Vaiphei, Kumpipa Usole le asemang a pachong Reverend Doctor S Chongloi le Thangjang, Functional President Thekhel, Thingboi Touthang, naopa, KUSA a President le atohkhompi ho jouse, na first meet uva hitabang thilpha nabol u hi lunglhai aumin, nagon ho, na ideal ho, na objective ho kave nai le lunglhai aum behseh. Kei hi kahile, la sa them lou, la ngainom crazy kahi. Eiho good family la lele hilou, Old Manipur a la ho jong, ajeh kit teng le Hindi, Haokip pa khat nin Reverend Lalngaisang thusei angai nom asah dan ipi asei chu ahet lou banga chu Japan te la, China te la, Spanish la kiti ho, Israel te, Arab te la music a ka ngai ngai jeng, ka lunglhai lheh jeng. Ala Haokip pa chu ipi sei mo. Reverend pa, achong kei lou pi ati dan a. Ai na ngai enjoy bol chu. Hithei me khat te. Thil kidang. Vannoi leiset a music in athah lal. Music ka ngainom poi ti mi khat cha um. Ama hi uniting factor. United, ipi ti ta. Ama hin vannoi leiset unite abol khu la hi music kiti. Ahile eiho i sopi pau Laljom Gangte chu kidang tah a Pathen in ahin umpi. Ahile tunia hi hitabang Reverend Doctor S Chongloi in asei chu kei jong nom kahi chu. Eiho insung in ichan diuva jong kilom behseh lou. Asia Book Record, National Record, Global Record, Grand Master hi nalai se. Grand Master hi kei het dan a chu chess kichem a, vannoi leiset a athem penpen champion ho Grand Master ham kati a. Ama Grand Master ihiu hitai, insung uva. Thil kidang tah, thil loupi tah ahi chun. Hitabanga hung lamkai eiho sunga Pi Neisi Doungel, Peter Ngamsei, Pu D. Angel kiti ho tabang. Nangho hin inspire ibol jeh uva, hitabang hin ol ol a naote chunga vangphatna hung ahi ti kamun, Pathen thangvah u hite. La kangai ji, abang chu ahile, athima thu a, Haokip pa, U Lolngaisang Pathen thusei banga chu kingaito ahi a. Meitei pao a le, eiho a le, Mizo a hi, athu kihei hin tin. Kahisap ji chu. Ahile, ima kisep lou beh. Pu Jimmy Lamboi in, Nengboi lenna Jorhat tulpi ati ho. Phatecha, ikhol, ikhol, ikhol a le. Lungset um tah. Very interesting ito. Then again, ima hilou beh. Vaisolu la sempa bang khu. Lunghel lou mong kit ti. Iti bol kit ta dam. Then, Pu Benny Khongsai. He Pu, he Nengsang in he hing kati jo e ti ta se. Athu ho bang khu. Tua kahin sei ho lyric, athu cheng, songwriting ho chu Europe la America la a khu competition tabang cha ape u chu la iti ha. Hichan, chipa hichan a lhung e, chinu chan lhung e ti ho. Eiho la a jong Meitei ho khun a le. Tulai a khangthah hon asei uva, jingjang ngan ahitai ti uva. Punsi isei sakna sakna. Eina phamli turban sida hi lak pa ngai ri, ngai ri ti pau pa. Athu chan chan. Wonderful. Hitabang ihisap sah mai le, eiho a kahepoi, isopi ho, Mizoram a ho kahepoi, isopi ho, Meitei ho a jong. Competition a jao thei behseh. Ahile tunia kavangphat dandan chu, la kingainom a kihung a thu joh, thil mantam kakimu chu. Reverend Doctor S. Chongloi a kon. La sem themkim lam hin, ken kahet lou chule, tuna kahet lou chule. Ami asa ding pa a-ol a ihin dan, avetna, chutoh chun sem thei loi na. Mo sem a abana kihol thu loi. Um hi le kilom. Akidang to e. Wonderful. Hichun lunglha pou tin, la bol te ihiuvin. Ahin kataona nom chu. Mi lunghanna thei. U le nao koi tabang khat. Kol ning kol kah a. Ipi ti ding ham, tulai libel case ati uva na. Ichung uva min bul sung an suhna thei la cheng kiti ho vang. Lungset tah in chu vang chu um da hen lang. Mi temna le mi douna la cheng jong hi da hen lang. Lunghelna le kipana le Pathen vahchoina la in khangtou u hite. Ti chu. Hita hen kakipah e. Kipa vetsahna in. Henge. KUSA president pa jong tang. Token ahi bouve na. Chi. KUSA damsot tahen. Tuhin program achaina lang hung hitan, phat chomcha speech Pu Thangjang Haokip, Chief of Tuinom. He Pu lungset tah in naphat nahung kilah thei te. Jin guna hung pang milen milal ho jouse le, u le nao hung khom ho jouse, nabonchauvin kangailut le chibai kahin bol e. Seiding tamtah le ngaina umtah, tuni Lalzamlen Award mu chungchanga, la sa them, la iti kisa ham ti la, chi chom chom kisa, Lalzamlen la chang khat mai mai. Dakang ni val asah pa, vannoi leiset pumpi a award asah ni, khosung in jong kana loppi sau ahitai. Kana kipah mama le. Lalzomlen hi Tuinong khosunga cheng ahi. Chapang cha ahin, ajinei nong asotna ahin, khangthah lasa them la lunglut mong mong khat ana hi nai. Amau hi Tamenglong District a cheng, Tuipayang a cheng, MLA Gaikhanngam te ho khoa cheng ahi, Gaikhanngam te ho khoa hen ha kihe khat u ahi. Pu Majep jong chun Gaikhanngam Tuinong hung phai. Mi hin, lamkai ho hin, mi hi angailu ve ti kihe. Adih din, MLA ho hin, ana conscience a, ana kithopi sa mi ho hin, hoilai ham khat a, kipana ham vangsetna ham khat a, anei ahin, ana geldoh mong mong ve ti chu, Gaikhanngam Tuinong a hung ni sun. Hicheng dia hi, na conscience mi ho na ngailu na, na sa ya ngam ko ti le. Tada, matum ding a phei na ingam mo ting pang se, idi su kau kau ngam mo, ati. Hiti vang a chu mihing in mi akithopina geldoh jing. Khat ahin tu kilhon chun, Lalzomlen pa ho loi hi oja ana hi, Tuipayang a. Boi jeh a hung chomdoh ho loi, hung pondoh ho loi chu hi, kingainatna tah nei chu hin. Akipapi mama, angam in jong. Chuteng le lungthut haosa te, apao songdoh ni kina hung ahi. Hiche ho jouse kom chun thil Tamenglong langa um, ama mi ho loi chu Gaikhanngam mang hin thum de ti khat chu pachat um kasa in ahi. Kei jong hi la ngaina kahi. La hi kigel ka vetna ka ngai ngai jeng in tulai lasa thema tamtah tah hung doh be be be. Injo a sei bang in la hi lunghalna langa la kai loi ahi. Thanop golnop langa la akichom langa la bol jong ahi. La bol dan hi jat chom chom ahi hiche. Hitobang ho. Chuteng le la hi akilom lou tahtah la bol jong ahi, akilom tahtah la bol jong ahi. Hiti ho jouse hin vesui ding le hiti ho jouse hin vetup dinga kusa na bol hi pha kasa mama jeng in. Bol ding mama hi vai jeng thu. Vai jeng hi tobang nan bol phat mong mong ahi. Hiti ho hi lasa ho hi literature pao jong hi angaidom dom hi lhankhom jeng a lasang la pao ho na. Ati jep jep, ipu ipa te hon na man la pao le Houlim pao hi kibang lou te hi. Hiti ho hi la khom jep, i khom jep chu ngai kasai. Hiti chun lunghalna, kana, mauna, ate ka pinan, Beni Khongsai hung thia vang se. Pachat nam dan dan chu la se, la bol thim ho loi. Tam tah tah la nan phu a. Lenchung in la an bol bang se, mi jouse lung a mong a chu la. Kitam tah. Apet pet na Beni Khongsai thi an la soi jeng ho. Hitobang ho hi loupi kasa mama jeng, nasa kasa e. Chuteng le, Khailong tina ho ti ma su he kit. Khailong ti vang chun themkhat kumpi langa mopohna hi dungjuiyin themkhat kasei. Thangnelam le an neipi ho la chun Thangnelam nang Khailong be pa nahi. Hitobang milen milal thi ho hi ida phai ana mo ui jeng. Along nan pu di vang ta kinga ahin, hilang ana bui jeng uve. Khulang mi, insung mi angaina tamtah nunga, tiang khulang bol lou chun. Alo, alo pi ding hin, Khailong ni pi. Achenna akhoa vui ding. Ahilou le hing ding ma vui ding pa khat chu ja. Hilai hin mo vui jeng hong kati Thangnelam, kibui behseh. Thi ni le koi iti boi dada. Ama chu hiva thi ni va kibui kiti hi thu history ahi. Thusim ahin, thusim khat na suhset ahi ve. Ken vang pha kasei hi ve kati ahi. Phai chun na katong naute. Kacheng naute, kei naute hijongle. Athipa chu, hoiya vui ding ham ti, avuina ding le hung jia ngai hi. Hiti ho hi, ati dia artist la bol thim ho loi. Mi hi. Thusim hi chu lai na, literature sukha hi. Hia chu, avuina ding loma kivui haosa khat. Pa lama kimo vui jeng kiti lou. Mi khat. Athi jeng a damon kha mo vui jeng ti ho hi bol lou phai ti bangin. La bol ho jong hin. Ahithei chan in. Ila ho hi. Adil ho jong. Suhdih jep na. Ahilou le mi khat in. Mi khat chu hoisah mama jeng, mi khat in vannoi leiset pumpi a ama. Ahoi pen e ti jong chu mi jousen kipom thei lou chu na. Ala bol pan bol jong le. Mi khat pan hoi asa chu mi jousen hoi kisa lou. Mi khat pan adeimo chu mi jousen jong kideimo dei lou ahi ti chu na. Hiti la hi KUSA hon la hi vetto jep jong ngai, la sesa ho jong hi. Ana kibolsa kisasa ho jong hi, adih dih lou ho hi modify bol jep. Suhto jep jong hi pha ham ti ho chu ka gel dan khat ahin. Kipa um kasa e ti jong le tuni hin, achaina Lalzomlen hi ka khosung mi, ka chenkhompi, naote ho tobang insunga kimang khom, khosung chenkhom. Ka toh kilhon a, kipa thusei dan dan khat anin konpi khat jong hin tin, vote of thanks dan khat jong hin tin, ha hethem pon hi jong le. A program hi kana ha hetchen hin. Kei jong hung ti mo na kahung kigon jeng hi in. Khatvei kana lopsa ahi in. Tuna, u le nao hiche kin a hung pang a, hiche hung kipapi ho jouse avel in, Pathen min in nachung uva kipa thu kahin phong in, Lalzomlen te insung jong tua sangin Pathen phattheiboh hen ti chu achaina kasei tante. Pu Goulal Jou, intending candidate MDC, Tuibong jong ahung in, tua la jou le ama phat hung ding ahi. Tuhin, la ngai khat sa dingin, Nulun Thengnu. Tunia award in manpi u, Pu Lalzomlen Gangte sem ahi ti chu avela guest ho koma kahin hetsah ahi. Tuhin anjo chun ahung nung jep naipon, tua ilah uva ana um, guest of honour a ana um, Pu Pu Goulal Jou, intending candidate MDC Tuibong, lungset tah in phat mantam tah la dingin kahin kouvin, hiche kipa thilpeh neo nei dingin KUSA executive ma member Golhang Mimin kahin kouve. Ipu uvin aphat hin kilah ding hung hitante. Hiche kichai chai le Pu Leljom's family ama phat hung dei tai. Mipi jousen khut beng hite. Pu Lalzomlen Gangte, Global Recorder program jang thei dia hon pa Pathen in pe jin, masapen Pathen ko kipa thu kagen ahi. Sapten, better late than never. Achi ija mai din chin. Kang pai lou sa, ka vai gei hoi ju dan ahi chi, nang ngai sem din chin. A program kana mu kha louvin, hucheng le, a timing hi da khat dinga, ang gen khau le. Ko jong meeting poimo da khat kanei le, Pasei Boi toh. Da khat, da khat le kimcheng lap le, tung le lap nai, Manipur timing le ni chi le. A program jo le kan ja, kan tun kha je ni. Kisual la huai mama kasa, da huai kasa, poi kasa. Online community te le, VIP chief guest te le, guest of honor te kunga ngaidam kagen masa hi. Ajat huai, tunia chief guest Pu T.N. Haokip, Honorable MLA, 59 Saikot AC. Abana function president, Pu Lingboi Touthang, social worker, guest of honor, Pu T. Manga, Vaiphei ex MLA, 57 Henglep. Le function president, Pu Lunkim, founder, administration secretary, KCC bana, chief host, Pu Solet Lungdim, Kumpipa le organizing committee le ang kikhom, nu le pa, pi le pu le nao, haosa upa le, bana, Pu Thangjang, chief of Tuinom, ibon un jana salam kang bol masa hi. Kitung a le program jo ni kon ang kitung hi ka nervous doh a. Lamkai tegel, MLA tegel mang kamu le ka kisuang la khom le a. Intending candidate kipan a kivai gei kha chi hi, etna ding um sia. Kisuang la vai khom le a. Pu T.N. Haokip ngai siam di, ama nuai a de kije ni, ngaidam na ka nge hian la. Meeting poimo tah khat, BJP party meeting ka nei u le, kichai lou lai pai di kiphal lou. Central lam lamkai hong le, kisa di tampi min. Tel thei to kang deu le, driver pa kang nu chen la lai. Kang pai pai le car park a di mama last lam ka pa le pai pai kin na to. Kin kilet kha hi chi, organizing committee te ku ngaidam ka nge rin chin. Bang teng le tuni, hi program hi piching kasa, pi kasa, ajo a ka tuni ni. Haosapu Tuinom Haosapu in tamtah na gen a, i gam a hitobang, KUSA ichi, Kuki, KUSA ichi, Songwriter Association mo, meet a khatvei na. A first time a dinga hi organizing committee ten, kei bang nang thei pau ka kipah. Nungah tangval lai dan khat hile, na first love a nang thei pau chin kala. Kei jong naote first love kahi dinga, naote a ding kei jong na first love kahi dinga. I kimang hil lou ding ahi. Chi, amasan ka gen nom ahi. Sorry, sorry. Hule, i gam a global recorder, world record chu nei ni, award sang, felicitation program bon na tunga, nang thei pha a ka kipah a, hitobang, thupi tah, i lop thei na tua ka sem ko kipah thu i hin chin. Ei gam a dinga ken record khat kana thei hi, ko venga Tuibong a, SS Mate. Award momo sa ni foreign, international le, national le, award momo sa ni 300 val tai. Thupi kasa mama upa bang lop ta hin, lung a kilom kha ta. Tuna Pu Lalchomlian, ei Churachandpur district mi hitobang kipahpina i thei pau hi. Ka kipah a, mailam mun a ite etton a nei a. Mipi ten, i gam a nungah tangval ten etton a nei a. Ama pansan a. Bangtan a phattuamna ama pan a mu thei dei dingin hi pan kila thei le chi hi ka gen nom a. Pu Lalchomlian jong, akhoa venga, u le nao lah, loi le pai lah, Aban hi expansion bol hen la. Adang in jong jui thei le chi. I kichel nom ahi chi ka gen nom in chin, kong vai gei ta ka kisuang la. Bang teng le ka kipa a. Ajua ka get mang in hi. Akhatvei na a kithei pha hi man in. Anivei na kimang in chin, athumvei na kimang in chin, mailam mun a hitabang bol che. Tunia Pathen hi Pu Manghai le kei le, mipi ten, organizing committee ten, hung man chun lang koi nong nau te hung man ching chi ka gen thei in chin kipa in, hitan jou ning in, organizing committee te kithopi nan kei jong neo khat. Hung kisaman lou in pha di si le phaman no long kang tai le, nang ka sing khat ve ni, hung kithopi ning u, kei kang pan thei na hi o. Thank you. Tuhin, now moving on to the next, we have a speech from Leljom's family. Tunia award mupa ama insung mi tia konin phat mun. Pathen in thilpha simjou lou eibolpeh jeh un ama ithangvah masapen un ahi. Tuni nikho hi kangaito ahile, ajo a hung houlim ho jong chun, keiho insung umdol neocha cha, Tamenglong gam jong hung kiphah pou ahile, kei insung umdol hi sei ding hile, tunia laiya award hin mupa hi, kei a dinga kanao mong mong. Kapate hi pasal nga ana um uvin, pasal nga lah a aneopen. Kei hi pasal nga lah a anina pa. Tunia hi kanaova dinga jong Pu Laljomlen a dinga hi kei hi tu dinmun a hi kei tilou hi a upa ti dinga gasei ding um talou ahi. Tunia hitabang nikho loupi hin musah kangaito in kagel in ahile, tuni hin insung thudol sei ding le mitlhi a naptui a lona. Tuni nikho hitabang Pathen in thilpeh loupi tah eipeh u hi, keiho insung bou hilouva, eiho Kuki nam pumpi a dinga hitabang loupi tah thilgon in gonpi ho Pathen in mihem lungthim a thu ahin sei a, keiho imacha hilou, neh le chah jong kisuhto joulou insung, hichang geiya genthei lengvaite Pathen in ahin somdol a, mipi hijatpi hi tuna eipuikhom uva, tuni ni loupi ni Pathen in keiho a dinga eigonpeh uva, keiho insung bou hilouva, tunia Kuki nam pumpi a hitabang thilgon tohgon loupi tah eigonpeh uva, Pau Pathen hin avel vel in ama kahin thangvah in ahi. Hitabang tohgon loupi um theina dinga chu tunia hi, hilaiya Kuki Songwriter Association te Pathen in kei insung hi genthei tah, ajan Tamenglong hung kipha poi, haosapu in ahin seidoh in, Naga gal a in le lou hin dalha, genthei tah hung jam kahi ve. Imacha podoh louva kahung jam uvin, mun le gam a kakithe chu, kagenthei doh doh in. Ka upau chu ahile, ka u Chungthang, Henglep MLA pu ja um tah, aman jong ana hen tin. Ka upau chu Chungthang ana hin. Ama jong aum tapon. Hitichun boina tamtah hi kana ton, genthei tah kana um uva ahile, lungdon ngah nan Thanlon gam a, gam beh neocha khat, tua kanao Jompu apa hin, pate lah a neopen ahi vangin gam beh neocha khat ana lan. Hitichun kana um kit un, kum khat ham, kum ni ham, kahung um kit uva ahile, insung boina jeh in kaum thei kit tapouve. In le lou hung kihal le kit tan ahile, tichun kahung le jam kit uvin. Hitia genthei tah a ana kium ahin, tunia hilaiya kanao hi, nu le pa jong aphat achang louva, anu le pa ana dalha a, teng le sopi, a u te, nao te se jong ana dalha uva, ama hi tua hi nu lou pa lou banga ana um ahin. Gal le tol jeh in, genthei in kho hi ana kiha man behseh jeh in, ji le cha tamtah ana kidalha ahitai chu, genthei hinkho ana kimang ahi jeh in, tuni nikho hi kagel in, lamkai ho hung dindoh jongle kamitlhi alung un. Kusa lamkai ho kavet jongle, nei ngailut nau hi kagel ahile, asei jeh jong jong kahepoi, tuni hin angol kabang jeng. Lasa ho, la them, nungah ho hung dindoh jongle kamitlhi lou. Ajeh chu, Pathen in ibang lom lom a hi, eikhoto kati le, loupi kasa behseh jeng. Kuki Artist Association hon ahin gon u ahi jeh chun, masa penpen in hitobang hin gong association ho, lamkai ho, teng le Kuki sunga lasa them minthang ho, nangho jal a hitobang program loupi tah kimang ahi jeh in masa penpen in nangho jouse chunga kipa thu sangtah in kahin sei e. Pathen in Kuki Songwriter Association ho Pathen in phatthei boh hen lang, lamkai ho jouse jong tunung teng le tunia sang hoi jo cheh, pha jo cheh program nagon theina diuvin Pathen in namau hin pui hen ti hi kahin sei nom hin tin. Tunia amaho jal a hilai ja imasang uva hung tou, Pathen in gin le ja dinga, Pathen thu lam hitale, politics lam hitale, gin le ja dinga eikoipeh ho, ilhang sung uva ding, igam sung uva dinga, tunia jingun, jinlen, jinmanga eipanpeh ho jouse jong hi kikou hen lang, hijongle amaho chun agel khoh lou uva le tuna hi kimelmu lou thei ahi. Amaho lungthim a jong Pathen in asei in, genthei chaga lengvai ho somdolpa Pathen chun alungthim uva thu ahin sei in, tuni hin keiho, tileng keiho iga ti teng le eiho Kuki chate hi thou nauvin hijongle adeh kagel teng le kachan dinga kilom lou changin kahen, achangpa jong tuhin alungthim a ipi agel dem ti kagel in, thumun kalah masanga pat in kalungthim a loupi lheh jengin tunia hilaiya MLA Chief Guest ahin, Functional President ahin, teng le Chief Host ahin, teng le adang dang ho jong Pathen in tunia eihin puikhompi uva, amaho jong lungthim a thu ahin sei a, tunia hi kilom tah a, association lama hihen lang, insunga ding hen lang, ipi lang hijongle tilkhouna loupi tah tah eihung pe uva, tuni nikho a hi hiche association in angaichat dungjuiya ahung nau chunga jong kipa thilpeh tamtah tah eiga peh kangaito ahile, Pathen in apha behseh jengin, thilpha simjou lou eibolpeh pa chunga avelin nangho jal in kipa thu kaga sei kit in ahi. MLA ho hin, MDC ding ahin, tua ding lai jong um intin, ading kit ding jong um intin, Pathen in tunia guest, special guest a kikou ho jouse namaban uva ipi ham nangaichat le nangaichat jouseu Pathen in nasuhbulhit peh teitei hen ti ka Pathen koma kataopeh in ahi. Chuteng jongle tunin hilanga kin thempu dinga akikou toh le tham tamtah hin dalhah a, ajou a sei bangin, tunin akiminphah khel hita hijongle ngailutna jal a tunia kin thempu a eihung panpi, kei a dingin kapute ahi. Aman eihekhel pontin, hijongle ama jong Pathen mina ngailutna jal a, houlimna ngeitah, hiche Songwriter Association a dinga thu poimo tah ahung seidoh a, hiche kanao Lalzomlen a dinga vangthumpehna hung nei kangaito a le kipah lheh jengin ahi deh in. Kangaito a le loupi kasa behseh jeng. Ama jong Kuki nam sunga ahina adinmun kahen, Pathen in tua suhbulhing joulou tamtah um inte, alunggel angaitona tamtah um inte, ho jouse Pathen in ama pui hen lang, alunggel jouse Pathen in suhbulhing peh le ti hi Pathen koma kataona ahi. Kei jong tuni inao Lalzomlen banga hi kei jong lasa khat kahi thouvin, Tamenglong District a chu. Tulai music instrument ho banga hi ana kisa hi vang le, kiminthang lheh ding ahi. Naote ho, Zompute ho hi kahom tho mama jeng. Tunia hung ding ho jong chu, kei jong la tamtah hi kana sem e. Ahinla, eikithopi ding hi, keiho la sem ho chu, tuhin akai ho jong chu, ken jong tamtah kana sem in, Naga gal in tamtah kahal lhan. Hindustan number 10 pe, bu ni jen kana bol ahi. Kalung ana lut in. Kei jong kaneo a pat a Pathen natong kana hi jeh. Ahile, hilang kahung lhun kit in, hiche jouse chu la, abu ahal la, kihal la ta jeh in ka by heart tapon. Hilang kahung lhun kit in, phabep tah khat kasei a kibol kit in ahile. Sopi le nao kah a boina jeh in akihal lha kit in. Kathang atom in, abonchan khat jong kana i khat tapon. Ahinla tunin eisuthou kit in. Kakipah le jeng in kei chang hilou ken jong la phabep khat kasem hoi langa ipi tham asa ding ho jong kamu tan. Tunin, ahi tia chu tunia jong naote ni Joyce hin, Naothennu hin. Navahchai lasah u kana ngai ngai jin, nangho lasah ding, gollhang ana kile vang, kalasah tamtah kahin pe diu ahi. Ipa kei ta jin, kei jong le nakipah lou diu ham kati a kahin pe lou. Hita kei jong tabang mi chu kahi jeh chun tunia songwriter hon thil ahin bol in kei jong eisuthou le in, kalungdam louna, kalhasetna, kamuisetna jouse chu. Tuni hin, kaphat masang chun, ichan gei khat ka down. Hilaiya Pu, jaum tah Pu Angel, Doungel na. Ama hi, Jopia kaum lai chun kei Gambih number 7 a Youth Secretary kahi. Mizoram a, Aizawl a, Kuki Gospel Voice Team in la asah dinga, achom a kei jong invite phat tah in abol in amani eihet talou tin kei alou a kamu a pat in kalung ahen lheh jeng. Hilaiya Kohima a la kijil in hoilai la kisai le le lai ho chu kageldoh in. Kalungthim a chun loi le gol tamtah um tai, ei Jopi boi a chun loi le gol tamtah thigam tai. Aman jong ana hethou inte. Tunin Pathen jal in, ei jong gal a hung thi ding kilom kahin akithi pon. Tuni nikho hi Pathen eimusah nom hite ding ahi. Kakipah lheh jenge, tunia lasa hung kalsong naote ni damsel lhon le lang Pathen in. Naothennu jong, nupi jong len, Pathen vahchoi la chu tan ti nilou sah be thei in, Pathen in, asanga hoi jo cheh, hoi jo cheh in, Joyce hin, Pathen in, nakhangdong hoilai, namangcha hen lang, Pathen phattheina boh hen. Chuchu kahin seinom intin, tunia hung kalsong hilaiya um ho. Bonchauvin achom chom in seitange, phat sot jong lah dang kati. Tunia, hiche KUSA ngailutna jal a hung jouse. Koi hijongle nabonchauvin Pathen in phattheina boh hen lang. Tunia hung kalsong jouse chunga hin kipa thu sangtah in kahin sei uvin, insung miten. Keihon vang imacha kape diu aumpoi. Tunia hi chatui maimai a nabol diu ti jongleu chun chatui jong kajo lou diu. Hitabang a genthei chaga te kahi. Imacha kanei pouve, ti chu Pathen in ahet jeh in KUSA te mangin hitabang thil loupi tah eibolpeh u ahi. Hijeh chun tunia hung kalsong ho jouse, jin len jin neo, tengle lasa a hung ho, tengle VIP a kikou dang dang ho jong kamin phah theilou tamtah um inte. Hiho jouse jong chu seikhel, kamin phah lou um tau jong Pakai minin kingaidam ute. Kahoulimna chan chun hin ngang katin, tuni nikho a hung kalsong jouse chunga Pathen in eima hina dol cheh in Pathen in phatthei eiboh hen lang, imakho uva tua ilolhin lelnau ana um kho thim ijakai chunga jong Pathen in maban uva lolhin eipe soh kei tauhen ti achaina kahoulimna tante. Kakipah e, chan chu tante. IPP hile tuhin Pu Leljom in phat chomcha henlang IPP hung le nangman nahin dingin stage KUSA in nahin pe e. Pathen in damna eipeuvin, mi homcha hijongle hen, ikou ho, Pu TN hin, chule Pu Manga hin, chule Pu Goulal hin, chule functional priest, Pu Doctor Chongloi ahin, chule Lhingboi, khela thalenga hung loipau ahin, chule KUSA lamkai ho hin, chule mipi ho, eingailu a hung kalsong loi le pai u le nao ho jouse le, kachankhompi KUSA ho jouse, Adeh in kachenna, kakho haosapu, Pu Thangjang jong, tomngai tah a, apanna ho, nachung cheh uva kakipana kahin phongin Pathen kathangvah e. Thil hi tampi jong seipong kating, hiche thil kabol lona pen hi themcha kaga seinom in. Ami kimkhat chun, ipi a Lalzomlen hin hiche hi abol ahi dem, ti chu mi tamtah lunggel a jong um ding ahin. Henge, um ding ahi kei jong katahsan e. Ken hiche kana bol hi minthanna ding, vannoi in kamin ahin hetna ding, minthan holna dinga, hiche kana bol ahi naisai poi. Adih dih in kisei henlang le, ipi ham, insung genthei hahsa ana kihi jeh chun lungleng vai a kana um laitah hin. Kei hin TV channel ho, film ahilouleh thil dang dang kavet teng atamjo hi, ipi ham live channel, AXN kiti ho, Geographic channel kiti ho, Believe It or Not kiti ho, thil atahtah, vannoi record kiti ho, channel kiti ho, ho hi kaha vet in, hiche a pat a khun lunggel tamtah kana nei in. Thil khat kibol henlang, umlou khat chu kibol henlang hile, world record, Guinness World Record attempt ding kibol henlang hile, hiche record, vannoi record chu kimu henlang hile, imuna chun igenthei kilenan pang inte ti chun keima kigel lhana chu. Hiche kimu henlang le sum tampi jong kimu inte tia lunggel kana nei hin. Ahile nunga hi bol thei dinga kahom a Pu Doctor Gin Gangte in kagel, kathil neose kasei le, aman jong kidang asah in, henge nabol thei e, atin. Ipi ham nabol got chu eitin. La kihelou khat kasah nom e, vannoi het ding kati. Ipi la ham ti kei jong kahepoi. Unknown song kati hin ken. La kihelou la, ipi a ko jong louna, akihelou chu ako um theilou ahi jeng e kati hin. Ti sanga chun adang khat nanei em? Idea thil geldoh adang nanei em tin. Henge adang jong kanei, ni kalunggel a umsa um e khat chu Hallelujah ti hi sah ding kati, ti toh. Khat pen chu unknown song chu khongai in lang, Hallelujah pen chu bol in hin tin. Phet chun application ho in aman in thotpeh in, henge okay ahitai, nakijil thei tai tin. Ama lunggel a chu okay ahitai ti jouva chu ama chun, kum khat ho tabang ho, kum khat ho beh hung kijil inte ti hin. Hapta khat jou a ready kahitai, hoilai a attempt bol ding ti lam a chu kidang asah hin. Ipi ti dan a, ala jong ajih nailou, ala jong aneisa jong lou. Min world record ding khat chun min akum alha, akum lha, min training ana bol a, min attempt abol hin nang ipi jeh a tia chu. Jou teng le nakijumso kha ding ahi, Pathen kingaito in tin, kijumso pong kate. Leiset a umlou khat kabol ding hin, kabol doh le kamu jeng ding ahi, kalungthim a ipi ham kinepna kanei e. Aumsa khat break bol a, ama bolsa pa chu kajo jou lou va le chu, world record kamu lou ding. Tua kei bol ding chu koima na bol lou jeh chu kabol a le kamu ding jeh ahi kati hin. Ama chu kidang asa tho in. Henge ipi le pungkah khat beh vang valsah in nala sah ding chu tin. Pungkah thum kasah ding kati na ahivangin, kalel thim jeh, kalel val beh jeh chun kasa jou ta hin. Eicho kimu le, chujou va chun kanung khol khol kit in le. Hiche record ho hin sum siki hilou le, siki makhai, gift a, kipe umlou dan ho hi anunga kahin hedoh kit in. Kibol da jong akhoh e, vannoi in hehna sum genthei kile louna ding minthang jong kadei e. Sum bou kadei hin tulai a kati ahin. Sum mu lou le bong bong ahi da kakigel lha hin, ahivangin Doctor Gin Gangte in, bol in, bol in, eimi sunga thinglhang mi a umlou ahin, bol le chun ei Gangte sunga jong mass Bible reading a Limca Book of Record mun nang nabol lai le ipi ipi namu ding vang kihepoi, bol phot phot in tin, in tilkhou le. Achu kahin bol hin. Ginchat loupin, addition in khosunga golpa kanei in, Lenchung, ama in thil umdan ho loi le pai la a, tin hin pui le le. KUSA a pat in member a hin lalut kit uvin, loi le pai te hin thil umdan ho hi ngailutna, khotona hin nei uvin. Hitabang hi bol a pha hi, hitabang ho tin. Thil hi jouse ahin sutoh uvin. Hichan gei kahung lhun thei hin. Chu jouse Pathen in mi hi alungthim a ahin suhngol le le a, ahin pe le le sa mi ahin manchah le le ji ahin. Pathen jal in KUSA ho chunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah e. Tunia hung kikhom ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei in, kathusei chaina dingin sei, thil thusei theilou kahin. Hoitah kakigot le, kakigotna lou lang hi kache jin. Hitabang chu kahin, ipi le, insung langin thil khat gift khat kapeh nom khat amin. Attempt kabol ni ahin, taona kana nei uva. Kanei cha, attempt kabol chai chai ahi taona a kikhum kha kin hi a chu. Chi taona hi namanpi hi, kei kaloinu api ahin. Api chu tua hi bei ahitan. Aman ahung chi felicitation program ding hi akisei a pat a hi, aman ana ngalel jeng ahin. Ahile ama hi tuin abei tan. Hiche ama het jingna dingin, insung min kipa thilpeh in, achapa alen pen, Upa Letkam in lungset tah in, hiche hing lahpeh leu, kipa um inte. Hiche hopdohpeh ding uvin, President Pu KUSA Sanglunneo in hing pehdohpeh le kipa um inte. Achaina dingin, thil ijakai a, thil chu record bol jeng thei a um vang a chu ipi ham, tulai chu Sikkim a khai bei a, ipi ham kilamlha theilou, kichat le theilou ahin. Kei a kona chu Sikkim a khai umna cha umlou, che le vale na, jouse chu Sikkim a khai ahin. Hiche a hi, adih chan a seidoh jeng ding le, ama vang chu nomlou ding hijongle kaseidoh nom in, sponsor eibolpeh a. Ikhat. Kaloinu apaneo, ken tila pat a u kana sah jeng hin, tuchan gei khel theilou u kasah jeng tou, ka u loi ho mama khat ahi jeh hin, tuchan a khel theilou u kati hin, L Seiboi, social worker, ama hi. Insung mi in pon khat beh hijongle in kisanpeh leu, kipa um inte. Kei phat in tin sei khel le Pathen min kingaidam tin ama phat chomcha hung houlim le kipa um inte. Kin neipa in phat in peh son le chomcha khat in sei katin. Jaum tah, pate ho, ute ho, tunia guest a iponpi ho jouse ahin, ho lamkai hung khom ho ahin, chule tunia KUSA lamkai ho le artist a hung panpi ho jouse chunga ken jong, Jompu loinu paneo hina jal a nachung uva kipa thu kahin sei e. Jompu in word attempt abol ding hi ana thanoppi loi khat kahin, asei jouse kana noppi ahin. Bol ding ati jouse kana nop a, podoh in ati jouse kana podoh tho ahi. Ahinla ahung lolhin kei jong kakipah in, ama jong chu sanga hoijo le phajo lolhinna hin mu thei nalai dingin pan lan lang, khangthah jong nei nalai jin, chu sanga phajo, mi hetthei khat, boldoh be thei ding, lungthim nei nalai le chun ti hi, tunia tilkhouna kanei hinte, kakipah e. Short speech le, ei pao chu chom speech ti di dan ahi na. Chomcha khat ti di dan ahi. Alou thei lou a kipa thusei nang thilpeh nom nei ma le, chomcha kahin hung e. Hiche jou le chun vote of thanks hung hi di tante. Amasapen in kigen katin, kei hi Gangte Youth Organization General Headquarter a President kahi a. Tulai takin chu kamin hi Simlal Thum a, Imphal a um kei. Hichu kavak gen thei te, amasapen in i lamkai te, i chief guest te, loi cheng cheng a punin, i jana salam kavak pe hi hen la. Tuni hun hin, kisun la um kasah nau lenpi, loipa Rojom le KUSA te ho chung hin lenpi kanei uva, kisun la um kasa uva, kahung kihedoh uva. Ti mai katin, ahi masapen ni le ana bolpi a, ana kipahpi masa ding pen te khan, mi kama kipat a, ama kam ngei a kipat a kahin hetdoh a le kisun la um hi kasa mama jeng a. Hijeh chun ama chunga hin le nampi Gangte nampi min ngaidam kavang nge thei hen la. Hichule, hitobang program loupi tak ahi ding pa ana hilou laiya, eina ngaitosah KUSA te chunga, alom alom in kipah thu kavang gen a, ahi ti kavang gen hen la. Hichule, tuni hin, hitobang la kibol lampang hin chu, abol theilou loi kahi mai uva keu. Kei Gangte pao tho lampang ho hi le, tunin, ya, KUSA kei ken ajik toh, ahi toh bangkim nahung bolna ho kagel a hile. Kipa um, kisa a, i nampi, i Kuki nampi sunga dinga i khantouna ahi ti hi, i vak het in dei um kasa. Masangin Tamenglong lama kana che sek a. Sunga la phone ana kingai se, sia kana kingai se khu. Na kati ngo le chule le, i pao la kha bus tung toh hung kingai se kei. Hichun i la hoi miten eingaisak nom mama ti hi, i vak het in dei um kasa chu kavak gen be jol hin tin, abang hile, i loipa Lelen, Zomlen hu keun, Gangte General Headquarter Organization thasangin, i pon khat hung silsak kating un, hichule kavak gen be nom khat chu, akiboi neo neo na ho hi, i het tin tahsa u ahi a. Keu sunga hin neocha cha hi hahsatna tampi kanei uva, hilai hin, i haosa Tuinom a haosapa bangin hahpi neina panpi uva, amaho jal a hi, tuna hi, a Gangte platform a le hung kipan kit thei kihiu diu bang hile, i vak het be diu dei um kasa chu kavak tamna son son hi la ken, chule, unit a ten le, ahung uva dan le kei jo jo le aman le pon hung silsak in tin u chu kavak hi thei tin. Akinoh tau jeh in ken a, ngon hung silsak mai katin hung hen la la jo. Chule khat, KUSA te koma le kipah thu gen nan, mite khan chu asa asa piu a keu hin a check dan in, a zero hi chu li le nga bek um ding ahi a. Ana na gop thim u le. Hiche chu hin tin hi KUSA lamkai ten kipah thu thingpi hi mithai khat na chong thei ding u le tin. Kong go a chun kila so le pha ne. Kei jong phat chomcha khat lang katin. Kei pi ding hi Jompu in hichan gei lolhinna pachanna nei hin insung mi hi kakipah thei jing uvin, insa inlhang le khu khat kahinau, in hing khat hina a. Hijeh in haosapu nan seitan kei jong Tuinom a um kahin. Ahile aloipa hin, hepa hitobang khosunga loite khat in lolhinna nei hi kipapi um behseh in, kakhut soh khat beh thil khat kipe hen ati. Ahinla, amun a ga pe jing thei ding chu, ahung keu hon hitobang program ding ahi jeh hin, hiche lai jong bol thei ahi ti ahung jeh chun program man koma hi tuni a hi hung kihung ahin, kakipah lheh jingin, amasan guest ho, lamkai ho jouse hin, KUSA lamkai hon kaja salam kana pe masa in, tun hiche thilpeh hi Jompu in hung kilah pang ti. Hiche hi Lalzomlen Gangte, CRRF, GRRF, and Asia Book of Record Holders, presented by Ebenezer Arts in Mumbai. Le masan, KUSA te, keu hi Imphal Block, GYO Imphal Block mina hung dingpi a. Dana ka masanga gen pa khan General Headquarter President khan. Kison la um tia keu Imphal Block GYO te hin kisong la hel ko ajeh chu KUSA te alen lo te an jita bang program apat masang chu en kibol thei pon akiti a tunia. Tabang ahung pon ta koi le chu permission kimu tai ti. Tabang pon hin tin. Ajo le tunia felicitation sak pau hi Gangte hi, khovel pumpi heta hi tot mai mai a. Dotthang hoi mai mai hi ma. Hun manga iti dan a kihe ahin, ahin tuni hin ama record mu hi Pathen la ngei a record abang mu hi loupi kasa deh uva. Keu lunggel tak hihen lai chu Selpi le Salam a lop ding ka ut tu hin. Ahin organization sunga Imphal Block keu kum sung chun tabang dan hi ma hi le thil pek iti kibol se. Ahi ziakin atom atam thu hilouvin organization kijahtohna thudol a kong pek ding ka ut dan tak u di vang chu Selpi le Salam a lop ding. Selpi him, Saipi him, tha lop hial kin um ahi. Kei le tina thil, kipa thilpek bol ko ti hi. GYO Imphal Block Resolution kitugolna dan a thilpek neocha kong pek ding ka loi te le hung a chu hun kinoh ta ken hung pe jeng katin, Pu Lalzomlen. Kipa maning la sa ka pan e. Tua chaina, vote of thanks a dinga, pan hin la dingin Pu Seikholen, KUSA spokesperson, ama phat kahin pe. Kipa umin, program ho bula panin, ihung sa louvin achaina chan geiya ipui lhung a Pa Pathen thangvah utin. Kipa thu kan sei masangin, thilpeh neocha cha peh ding um nalai jeh chun, amaho thilpehna chu nanei masa diu hitin. Masapen a hi Pu Lalzomlen Gangte hung hi ding ahin, abana Pu Doctor S Chongloi, hintin chuteng le Pu Doctor Gin Gangte, chuteng le artist ho. Amaho chu thilpeh kan nei ding ahin, amasapen in Pu Lalzomlen Gangte, aji chate toh abonchauvin chulanga, hung dinpeh le kipa um inte. Aji chate jong amu lou lai um diu ahin na. KUSA Meet 2021, Saturday, February 20, Tahchapa, Master Lalzomlen Gangte. Chung Pathen deilhen changa, vannoi a mi jatam jalaiya, namin loyang thanna le namin ngei. Lalzomlen Gangte vannoi thuchin bu a, akumkhua mang talou dinga, jilutna aum kipana le kithang-atpi melchihnan, jaila a lung le tha najia khompi KUSA in, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Kuki nam sunga le vannoiya pahbang pahjing ding le alungdei molso jing din chung Pathen in alhonpi jing tahen. KUSA Executive. Hiche hi tunia Chief Guest a ipanpiu, Pu Tian in nung pi doh pi le kipa um inte. Tun Pu Lalzomlen ana ding den tadi henlang lungset tah in. Pu Doctor S Chongloi lungset tah in, thilpeh neocha hung sanpeh diuvin langa kahin koudoh uve. Abana kigo dinga Pu Doctor Gin Gangte, ama hung lou jongle insung mite koi peh mo le pe thei. Hiche envelope neocha hi nahin sanpeh leu chun kipa um in. Abanin, Pu Gin Gangte ama hi, dammo ahin, hung jou poi, ama pi thei hin. Chuche le, hitin tin na jou lang le, pe thei dia ma le, kipa um e. Tun, tunia la ngei tah tah isahpeh ho, artist ho, Golhang Kaminthang ahin, nungah Neijoisi, chuteng le Nu Thengnu ahin, chuteng le Max Boulders ho, lungset tah in, lang hung nungdoh le chun kipa um inte. Thilpeh neocha cha le kahin peh nom uvin. Tua puna artist ho lim kikap de. Memento khat chu jo a chu hung vai ge. Tun, Pu T. Manga Vaiphei lungset tah in, kipa thilpeh hi in san peh u kipa min te. Kipa umin. Tunia kin lolhinna ho hi, silai hung tokhom chengse ho ihiuvin, Pu Chief Guest, Pu T. N. Haokip ahin, Functional President a Pi Thingboi Touthang ahin, chuteng le Guest of Honour a ipanpi u Pu T. Manga Vaiphei, Pu Golal Zou ahin, chuteng le Functional Priest kin thempa ipanpi u Pu Dr. S. Chongloi ahin, Chief Host Pu Solet Lhungdim ahin. Amaho chunga jong avelin kipa thu sangtah in kahin phong kit in, chuti hilouvin tunia ana kikou a hung ho, Kapu ho ahin, Kuga ho, KKL ho, KSO ho, chuteng le Kuki Women Human Rights ho ahin, KCA ho ahin, Kufida ho ahin, chuteng le Gangte Student Organization ho ahin, Youth Organization ho ahiuvin, tunia nangho hung kalson jal a, kin ho jeng le napan uva program lolhing tah in man thei jeh uvin jong, thalheng a ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule media ho tunia thu le la so doh a pang ahin, local a hihen lang, chuteng le state na ho jongle, nei hung lhahpeh uva, program te ho lolhing tah a nei hung mankhompi jeh uvin, nakikounau bangin nachung uva kipa thu kahin phong kit uvin ahi. Adeh in, Ahsi Somleng media te hi abul a pat a kahin manchah u ahin, ijakai ta ding jih ding um jongle, amahon eihin boipi u ahin, Ahsi Somleng media ho chunga jong avelin tumbeh in kipa thu kahin phong in ahi. Tunia ibolkhel, iseikhel u, isahkhel u, ama le, chuteng le ngaima thei iboldoh ho jouse kingaidam u hitin, ijemtia Pathen mitmu a jong bolkhel ana um khah le Pathen in abonchauvin eingaidam u hen lang, ibolkhah te ho, Pu Lalzomlin le insung mite hihen lang, khosa a ding hen lang, nam pumpi a ding jongle, phatthei eibohpeh tauhen ti chu achomlam a kipa thu kahin sei hintin. Hiche kichai teng le refreshment hi inei den diu ahin, hichun, koima refreshment la lou hela, ne lou hela, kile lou diu ahi ti chu, avela khosa committee thalheng a kahin phondoh hintin, kipa thu kahin seina hichan chu hitante, kakipah e. KUSA in tunia, KUSA mina compere kapatna bolkhel seival ama le, kingaidam u hite ti chu avela ngaidam kahin thum intin, tuhin, kikhenna taona mang dingin Pu Peter Ngamsei, Advisor KUSA ama phat kahin pe e. Tuni nikho kipana kingun kitup keicha ichai thei tah jal uvin, i Pau Pathen thangvah in tahen. Ei ngailuin ka Pau Pathen, tuni nikho kipana nikho kingun kakimanchah nau, boina imacha umlou hela kitup keicha kachai thei tah jal uvin kakipah in nang kahin thangvah nahi. Kingun sunga kakimanchah nau mihem hina jal a kaseikhel u kabol hen nangman eingaidam katao nahi. Nalungdei banga kabol khah kaseidoh ho jouse, keiho jouse ding le kanampi uva nang phatthei neibohpeh in kahung tao nahi. Adeh din tuni nikho hi kipana kin kamanpeh ka member chanpeh Lalzom le insung miten hiche nikho kipana kin kaman nau toh kilhonin, a insung uva kipana chule genthei hahsat hoa kona kiledohna nangman peh tahsa le lhagao nangman phatthei boh ding kataopeh nahi. Ijakai nakoma kipa thu namin thangvah a, kakikhen nung teng le chatui te hon kadon diu ahin, kadon ding kaneh diu phatthei neibohpeh tan tia ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Mipi ho jouse khat pe u te le. Last night tayo. KUSA lamkai ho phondohna kahin nei nom in. Masapen in, Pu Wycliffe Lunneo Kipgen. Ama hi Haolai khopi Churachandpur a cheng ahin KUSA President eipohpen tu le tua. Abana General Secretary Pu Lenchung Haokip Kuki Idol jong ana la ahin. Ama hi keiho General Secretary ahin tutua. Chule Finance Secretary eipohpeh u Pu Echen Touthang. Ama hi tutua Finance Secretary ahin. Aban le Information Secretary eipohpeh u Golhangmoia Khongsai. Chuteng le Mimin Haokip Golhang. Ama jong Finance, sorry, Information Secretary eipohpeh u ahin. Chule Pu Peter Ngamsei Haokip. Ama hin tutua advisor eipohpeh u ahin PNC Doungel toh. PNC Doungel hi tunin kalah vang lha thei pon. Chule abana koma tou. Ama hi Pu John Guite ahin. Joint Secretary eipohpeh u ahi e. Chuteng le Pu Lalzomlen Gangte tunia ama lolhinna kiloppi chu ama hi hi e ti chu mipi het dinga kahin phondoh ahin tin. Hichengse tilouva chu ahung lou jong um nalai ahin. Lamkai tutua mopo tunia present hin bol ho chu hichengse chu kahiuve. Amasa in Ahsi Media viewers ho jouse kangailutna KUSA min in salam kahin bol uvin. Tuni February 20, 2021, Saturday ni hin Victor Farm, Muolvaiphei a, the first KUSA Meet toh, chule Pu Lalzomlen Gangte World Record amuna ho loppina kin akimangin, lolhing tah in akichai thei in, kipa um kasauvin ahi. Chule, hiche KUSA hi ahethem lou jong um nalai maithei intin, ahethem jong tampi um tan kipa um in. Kasei nom chu, Kuki Songwriter Association kiti hi artist lampang jong kahi behseh lou, ahin literature toh kimat ahivanga chu la lamkai thudol hi alhangpi a akou ahin, nam sunga copyright reserve ti ding ham. Hiche ahithei chana semhoi ding. Chuteng le la cheng la sem dan hijongle phatea semhoi a, namdang te toh kidin to thei chan geiya hi boldoh ding. Chuteng le la ho hi ahithei chana translation kibol a min ama pao a kisah hijongle, hicho hi permission bei a pe lou ding ti hi min kichepna nei thei lou ding ti hi kidoipi pen khat ahi jeh chun, ahithei chana nam sunga lasa ho hi hen la sem ho hijongle, itahsa cheh uva ihet them diu hi apoimo e ti chu kahin sei nom hin tin, nam sunga la jih tampi akihedoh lou lai jong um ahin, ahithei le nam sunga la jih hon KUSA hi itahsa uva ajao nom chan jong ijao thei u ahin, dan neo khat akisem in, hiche dan a, dan kisem dungjuiya hi ilhin uva le chun koima ajao mo umpoi ti hi kaseidoh nom in. Chule Pu Lalzomlen Gangte in global record, Asia record, chuteng le national record amuna bana hi Grandmaster title hung kipe hiche certificate ho chu tunia hi Victor Farm a loppina ana kinei ahin. Hiche kin kimanna a chu Chief Guest a Pu T N Haokip ana kikou a, ama jong damsel a hung jao ahin, chule Guest of Honour la Pi Lhingboi Touthang, social worker kikou ahin, Functional President ho ahi Pu T Manga Vaiphei, ex MLA Henglep toh, chule Pu Goulal Zou ana kikou ahin. Kin thempu chun Pu Doctor T Lunkim ana kikou, aman tahsa damlona nei tah jeh chun Pu Doctor S Chongloi ana kikou in. Kin ho jouse lolhing tah in akimang thei jin. Hiche chunga hin media ho ahin, chuteng le kikhom mipi ho ahiuvin. Amaho, nangho jal a kin kibol ho lolhing ahi jeh in, nachung uva kipa thu kahin phong kit in, chuteng le Ahsi Media viewer ho chunga jong, mabana jong hiche kibol ho hi itahsa cheh diu ahi, thilpha kibol ho hi nam a ding ahi, nam level a kibol ahi ti hi ihet them uva, itahsa cheh diuvin jong temna kahin nei kit uvin ahi. Hitabanga nam a dinga thilpha kibol hi ahung khantou theina ding hi, eiho jouse khut a um ahi e, ti hi mipi ho jouse het dinga kahin phondoh ahin tin. Tunia kimanchahna ho bana jong, mabana khangthah te hon itabang world record hihen, national record hihen, state record hijongle, la lampanga hi ipi bol thei inei uvam ti hi change hi ha ngai ngai to diu, improvement hi hoitah keicha a implement ibol thei diu hi apoimo e tia pan inei soh kei u hi ti jong hi, talented inei ho sial mang lou hela ipohdoh jing diu ahi ti hi avel a mipi ho het dinga kahin phondoh ahin tin. Tunia kin kiman lolhinna ho kahin phondoh ahi ti keima LC Khullen Khongsai spokesperson KUSA in mipi het dinga kahin phondoh ahi e, kakipah e.